Malawi Brief. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Mkwezalamba anachititsa msonkhano wa atolankhani umene mwa zina adzudzula anthu makamaka pa social media amene amakhalira kuwanena anzawo milandu yosiyanasiyana koma chikhalire ndicho milandu yosinapite ku khoti mosapyatira nkhani ikupita kwa akamangira ndipo mukulankhula kwawo awatchulanso aloyawa nkuwauza kuti ngati palibe transport iwowa akhoza kupanga chothekera kuti asonkhe transport yoti akamangira abwere kuno azapereke maumboni azimene iwo akhala akulankhula zambiri mu video itakhalani pomwepo kuti ife tikhaliso ndi udindo tili ndi udindo wogwiritsa ntchito masamba mchezo amene wawa tisamangogwiritsa ntchito mwa uchimbulimbuli koma tagwiritsa ntchito monena kuti ena atengerapo kuti akuphunzirapo ena akumverapo information zosiyanasiyana nkhani zosiyanasiyana chifukwa tunena kuti panopa even wakumudzi kumene amati akalima tomato amanena kuti ndikufuna ndikagule phone ya WhatsApp kapena ya Facebook nde ife amene tikugwiritsa ntchito timakhala kuti tili ndi mwayiso onena kuti tithomayankhulapo nkhani zikuluzikulu makamaka zokhudzana mwina ndi malamulo athu amene dziko lathu la Malawi limatsatira so HRCC yaona kunena kuti pali magawo angapo amene mwina masamba mchezo amene asagwiritsidwa bwino ntchito agwiritsidwa ntchito bwino popereka information koma mwina information yosi kubwera mokhala bwinoyi makamaka kwambiri kuyankhulapo pa zinthu zokhudzana mwina ndi katangale amene mwina timakhala tikuganizira kuti akuchitika HRCC kufuna kungotsindika kunena kuti tikamayankhulapo masamba mchezo amene wawa tikamaperekapo information imene iyi masamba mchezowa tikhale ndi udindo onena kuti tikutetezaso aja amene amagwira ntchito kandi kumabwalo a milandu kumaofesa ofufuza za katangale tibwere pa masamba mchezo ndi nkhani zomwe tili nazo umboni komanso titsate ndondomeko zomwe zili zoyenera kuti tikapereke madandaulo athuwo kumaofesiko chifukwa tikangobwera nazo nkhanizo pa masamba mchezo ni nkhani zonena kuti mwina tingoyankhulapo komanso mwina zilibe umboni weniweni ife tingobwera nkudzazika pamene pajapo HRCC yaona kunena kuti tikamangotero kuti tikubweretsa nkhani mwina zopanda umboni nkhani zija zithopezeka kuti zikupereka chiopsezo kapenanso kuchepetsa chitetezo cha maofesi amene amakhala kutithandiza pa ntchito zosiyanasiyana okay ngakhale pa madando athu amene timakhala nawo andi timaperekanso mantha kapena nkhawa kapena kukayikira kumene kunena kuti munthu azinena kuti wamva kuti lerolo ajaji amene ajanda akatangale kena kuno mawa munthu afuna kesi kuti ipite ku khoti akakanika kupita ku khoti manena kuti chifukwa choti ife tamuyika kale kunena kuti majaji ndi akatangale munthu uja ali ndi nkhani yonena kuti akanakathandizidwa ku bwalo la milandu koma wakanika kupita ndikuti tikatero ndikuti tikuphinja amalawi anzathu amene akuyenera kuti azipita kukapeza mathandizo amene wawa koma makamaka kwakukulu nkuonena kuti tikungofuna kuti pamaufulu amene tili nawo oti titha kumayankhula mene tingayankhulire chifukwa constitution yathu imatilola kunena kuti titha kuyankhula makamaka pa ndime 19 ndi 21 zikutilola kunena kuti titha kuyankhula koma ngati tikuyankhula tiyankhule zinthu zonena kuti zili ndi umboni zili ndi maumboni onse oyenerera komanso tikuzitengeranso ku maofesi amene ali oyenerera nde pakutsatira zimenezi HRCC yaona kunena kuti ndi bwino boma likanatengapo mphamvu monga iwo amene amakhala kuti kutsogolera kutsatira malamulo athu amene dziko lathu lingayendere HRCC yapempha boma kudzera maofesi amene ali ovomerezeka ngati ku ACB ku ofesi ya Attorney General ku ofesi ya polisi kunena kuti ngati pali nkhani ngati zimenezi azitha kumafufuza komanso atithandizire kunena kuti zisamangoyankhulidwa koma iwo apezenso njira yonena kuti atha kuthandizira kunena kuti nkhanizi ngati zikuyankhulidwa anthu amene akuyankhulawo abwere chitsogolo abwere adzapereke madandowo kuti nkhanizo zitani ziyankhulidwe nde kwakukulu ndi zimene masana I think PAC has done a good job because all these allegations or what are targeting this committee. And now in relation to incoming a fresh inquiry to do with the Chikangawa
Do you think also that this park will do a good job, looking what has come out relating to this blob? And what was supposed to be done, especially for this incoming inquiry on the late Chidim and the 8 others? The second one is to do with HRCC, or it has to be on Tuesday. You told us, the Malawi Post, you reacted to the Pinganjila's remark that he was pardoned because he felt that he was innocent. You challenged him that was not the right way to do it. And now we want to talk about letting to this to do with pardoning. What do you think should be the right way of pardoning individuals of this nature? And also, why did you challenge Mr. Mpinganjila on this pardoning aspect? Why exactly you acted in that way? And the last one is to do with the allegation that this social media whistleblower has been Alexis Kamangila or on various individuals being targeted and this and that. What do you think this whistleblower could take the right path in addressing these issues? Because even us in the media have been targeted, even everyone else. So which advice could you give on him? Thank you. Thank you very much. Next. Zomwe kwambiri dzina langa ndi Alfred Chauwa kuchoka ku Nyasa Times. Malawi ndi dziko limodzi limene lidakhala nawo paupo ku UN kusayinira migwirizano yosiyanasiyana kuphatikizapo United Nations Human Rights Charter imene imapereka mpata amwawi kwa amalawi osiyanasiyana kuti athawika umulomo pa zinthu koma mwina osamangidwa. Ndiye kunonso ku Malawi adatipatsa somwawi oti munthu akhoza kuyankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana, freedom of conscience, freedom of expression. Ndiye timafuna mwina kungowunikiridwa kuti mwina malire ake zinthu zimenezi ndi otani, chifukwa mwina nkutheka kuti wena akupanga abuse upangiri wa UN komanso wa constitution ya dziko. Zomwe kwambiri. Yes, we can have the next question. All right. Joseph Mazizi, Capital FM. Mafuso awiri. Fuso loyamba ngakhale manena kuti anthu ena amene akumachulidwa mwina alibe kuthekerako kuti akhoza kudandaula, komabe ndimafuna ndifunse kuti mwalandira kudandaula kuchokera kwa anthu amene akumachulidwawo kapena mwangoona kuti muwayankhulire, chifukwa ndikukhulupirirazo kuti munthu kuchulidwa pa milandu ikuluikulu imene akumanena pa social media ndikukhala chete, mwinanso ndizodabwitsanso. Anthu akukhala chete chifukwa chani? Kapena ndi amene adzakudandaulirani kuti muyitanitse msonkhano umenewo. Mu line yomweyo ndiyo kuti kumayambiriro akamangira atangoyamba kumene zomaulula zinthu ankanena adabwera ndi mawu amati please sue, kuti amene akuona kuti wapondedwa akasume ku bwalo la milandu. Anthu amene akutchulidwawo sitikumva kuti apitako ku bwalo la milandu. Tinene kuti zikuwakhudzadi kapena mwina tikukokomeza zinthu zoti ene ake usizikuwakhudza. I think these the questions, we have a number of them. Kuchokera ku Malawi Post afusa kuti kodi nkhani zimene zimakambidwa pa masamba mchezo kwambiri zili connected ndi nkhani ya malaria.
imene apaka mapanga handu nkuona kwanu ayipanga handu bwino potengeranso kuti parliament yomweyo yapatsidwa udindo kuti ionenso nkhani ya ngozi inachitika kuchikangawa. Anafunsanso funso onena kuti HRCC inayikapo mulomo pa nkhani ya mpinga njira zapadolo. Kodi muganiza kuti njira yabwino yomwe apangira padolo ikhoza kukhala yotani komanso ifa chani mwa challenge zimene apinga njira analankhula. Ananenanso nena kuti muganiza kuti njira yabwino ya whistleblowing ikhale yotani ngati sikugwirizana ndi mmene zikuchitikira pano. Kuchokera ku Nyasa anafunsa nena kuti kodi the right freedom of expression mukuona kuti limit yake izikhala yotani ikuyambira pati ikuthera pati. Anzathu akati FM anafunsanso kuti ngati HRCC mwalandirapo dandaulo kwa anthu omwe akutchulidwapo. And pomaliza anafunsanso nena kuti akamangira amanena kuti ngati zakuwawa mukhoza kupita ku khoto kapanga suku. Chifukwa chani amene akutchulidwapo sakupanga suku. It's over to you. You can choose any question. I'll speak in summary. Zomwe kwambiri chair komanso athu ankhani ndingankho pomwe na mafunso awiri ngati atatu ena wapitiliza mupitiliza chair ndi anthu enanu. Ndiyambe ndimwina ndi funso loyambirira limene afunsa bwana Alfred Jauwa nkhani ya maufulu UN Charter kuti kuwapanga abuse. Mu statement yathu komanso malamulo a dziko lino amanena kuti ufulu umakhala ndi udindo. And ufulu waine umene ndili nawo umene ndikamapanga exercise usapanga affect ufulu wa munthu wina. Ndi chifukwa chake ulo ine atola nkhani mukamalemba nkhani mumapanga balance kuonetsa kuti ngati muyankhola nkhani ya munthu uyu wina uja okhuzidwa uja asitive mbali yake ndikubweretsa nkhani cha pamodzi. Chifukwa chake ulo ufulu wa freedom of expression made mu constitution sinabwere ngati kuti anangoti muli ndi ufulu woyankhula. It's not an absolute ufulu ya ilinso ndi chani responsibility. Kusiyana kuti ngati ndikunena nini Ajauwa kuna kuti Ajauwa ndi munthu ndiye choyambirira ndibwere ndi umboni otsimikiza kuti kuyipa kwanu nkotani ndipo ndiyankhule zinthu zoti ndati mawa ndifunsa ku khoti ndikapereka umboni ndisangoyankhula chifukwa kuti ineyo ndili ndi ufulu woyankhula chifukwa inunso muli ndi ufulu woti ndikusungireni mwanu. Chimene tikukamba nachi tikamakamba za anthu ena kaya ndi andale kaya ndi azibusa kaya ndi business anthu aja amakhala mabanja awo amakhala azibere awo. Ndiye ifeyo tikamakhala tikulinena kuti wakuti ndi wotere tikupanga affect mucha integrity yake ndi miyamake. Chifukwa chonachitsanzo mukatenga anthu mwina amene atchulidwa mwatchula munanena kuti ndimafuna ndiphatirize ndi mwina funso amafunsa kuti anakudandaulira yankoni amazizeti. If as civil society we are not immune to the accusations. Mukumbukira ngati simasabata awiri apitawo anayi anthu angapo civil society including the general civil society inamagidwa attack kuti wani civil society ndi anthu akumpoto kunanena zimenezo kunanenedwanso kuti ife ndakubaso ndiye choyambira mungathana kuti we also an aggrieved party into the whole discussion. But above all you will also realize that ena anthu ngwanena mu society ena ndoti ndazibusa amachali chawo ena nda business society and zafika pano kuti niyo mupangarani business yanu makalandira payment yumakhala ngati ndi mulandu nde ena sangakwanitse kuti mwina mwake adziti akatera apanga react. It also goes back to the issue of police sue. Mukana statement mwathu tupanga demand cross border responsibility. Pali case mwachitsanzo imene ili ongoing ya bwana Kamangira versus honorable Justice Ken Manda ya defamation. And the case italowa kuyambirira enapezedwa vicho. Panopa pakadakhala kuti mwina akuyankhula zija ndino amazizi muli muno. Kunena kwa pafupi anthu mwina kupangani suu. Chifukwa ro abwera adzatani adzayanga. Komano munthu mwina akuyankhulayo mwina ali ku Switzerland kaya ali ku Mangalande olo ku America and munthu yonse mwina ali ku South Africa aongodusira museri kwa phone anthu amanero ndimpange suu mwina zioneka ngati sanzabwera alibe responsibility. Ndi chifukwa chake tikupempha kuti bwanji pa creation ndondomeko padzikhala cross border responsibility.
chifukwa malamulo a dziko lamanena kuti amene akupanga allege apange proof. Chifukwa munthu sungangonene kuti amazizi ndakuba inu amazi munthu afuna kuti ndinaba chani unandigwirira kuti. Komanso ndi malamulo athu amapanga what we call presumption of innocent. Ndesi zingatheke dziko lino andale kuyambira kumtundako wakuba, parliament yakuba, judicial yonse yakuba, amachalichi yakuba, atolankhani yakuba, civil society wakuba, koma iwe wekha ndokhala munthu woyera. I think something is very terrible wrong somewhere. Ndipo Malawi kawiri tizitikakhala ndimafuna ndipeke chitsanzo ichi. Anthu amene tili ku St. John achewafe tikamuonera gule wina akaonetsa maliseche anthu amombera manja kwambiri osati wavina bwanji yayi. Kumakhala kwambiri azimaye kululutira ndimuona ngati wavina bwino koma chonsecho nkhani yotatani waonetsa maliseche. Sizitanthauza kuti munthu akalongola kwambiri akalankhula kwambiri ndiye kuti akwamba za nzeru yayi. Pena amakhala kuonetsa chani maliseche. Chifukwa tangoganiza anthu osati atchulachi atangoti osapita khoti akapange su tiyamba sodandaula lomwe fitiri munofe maona zimene zochitikazi. Komanso ifeyo ngati mabungwe oti ngati HRCC kwakubwera madandaulo anthu ena akapankhula zoyipa pa social media atengera khoti. Palapati indike simene tupanga pasi wina akanamangidwa kukweti wadandaula. Komano timayina sitadzutsa anthu asanaphwanye mlandu uja kuti ngakhale mumadandaulira mumapangazi muphwanya malamulo chifukwa munthu yemweyo mamawa kuti osampitiso khoti tidzamboonera mona apanga gang up to silence him. Pene munthu akulongola against everyone zimakhala ngati nkhani zetizo zimenezo. Moroidi mwanafunsa kuti kodi what do you think is the right approach of whistleblowing? If you are going to do whistleblowing, you must be willing to present the evidence. And munthu sapange chifukwa panopa chimene tikupempha mwachitsanzo tilakakonda mmene anapangira akamangira kupita ku SCB amakasi osanu osachakhala kwachulayo wachula ndambiri mbiri adakapita sokapereka ubodo wa SCB and abwere chifukwa ku SCB ife tapeka ku makalata tikapeka kalata SCB amatitana tikapita ku SCB amatitana munapanga allege izi atipatseni nkhani mwina yonse ndiye timafunitsana kawiri anthu amene apereka maumboni azipita ku ife makesi ambiri timapita ku SCB uja kodi usati foti weyo munthu uli ku South Africa ndo ungonena kuti muhangu ndakuba basi ukuleta azikatero ndere SCB tamanga. You are supposed to avail yourself. Sometimes it's good that when you're making allegations you must also be willing to substantiate the allegations. Komanso is not a personal vendetta. Iyi sinkhani yoti tithanira ndachawa iyayi ndi nkhani yoti chilungamo chipite patsogolo. We must fight together. So ineyo mwina pakuyankhako ndilekezere pane pa chair makamaka rights and responsibilities goes together. Sungakhala ufulu opanda responsibility. Komanso uyo amene akunati ife tonse ndakuba iye abwerepo ela zapereke umboni. Kuphatikizapo asabisale usele kwa phone, asabisale usele kwa Facebook. Akhala willing, and if I were saying makamaka would have loved Parliament to summon Mr. Kamangira. Parliament and it papaki. And where necessary nganafuna matrako tisonke amalawa ameta kudzidwa abwere adzafotokoze poyera. Because some of these things ito akalimira kuyankhula fatali kutali koma adzayankhule poyera kumana kuti mboni ndinawo pachasa mandate investigation yonse ilipo kunena kuti ngati pangakhale criminal liability kaya defamation cases tizidzaonana pamaso tikapititsana ku court tidziona nawo ndikumtengera court munoti naye osakutenga munthu amene akubisira kuseri kwa social media zikomo kwambiri. Thank you so much, Chair and Friesman. I think I want to very quickly attend to a few issues that have been raised. So as to whether the Human Rights Consultative Committee is confident in the new direction on the handling of the Amaris Hotel saga, I think I'll leave that to my chair. But as to whether we are confident in the persuasion of the new Chikangawa plane crash investigations, now I want to say that it's good for us as Malawians to build confidence in the systems that we have. It's obvious that we have, as a people, been holding different opinions on the matter, whether we have the truth that we know or not.
And if we have the opportunity now to get a different version, then that's an opportunity that we have before us. Let us allow a process to conclude, and then that will help us to make decisions. By the name of the Human Rights Consultative Committee, we are very much a human rights organization, and we trust that Malawi is a state party to international treaty bodies, as Mr. Alfred also referred to, so under the United Nations, but also the African Union. Now, I want to refer you to a few articles in the African Charter on Human and People's Rights. So you can, at your opportunity time, you can